m'amuse, armée. Moi, la star amitié qui te lie au grand chêne. Le charme du désert qui t'enivre toujours. S'il t'en fait ignorer nos calculs et nos haines, on t'agrandit ton cœur pour les nobles amours. Quand tu disais, mon frère, à l'arbre sans culture, quand les oiseaux du ciel venaient baiser tes mains, ô toi qui pour famille avais pris la nature, non, tu n'abjurais pas la cité des humains. Au fond des bois sacrés où tu te réfugies, poète aimé du chêne et du vieux bûcheron, tu voulais échapper au bruit de nos orgies, mais tu redescendras à l'appel du clairon. Tu n'as point redouté nos combats, mais nos fêtes. Sur la neige éternelle ou sur le sable en feu, tu consultais la voix qu'entendent les prophètes, apprenant du désert à nous parler de Dieu. Ce vieil amour du sol, cet honneur qu'on abdique, ce culte des élus de leur sainte loi, il coule dans ta veine, aux muses druidiques. Je les ai respirés sous les chaînes gaulois. Descends donc aujourd'hui, poète, il n'est plus l'heure d'écouter les soupirs des flots ou des rameaux. C'est l'âme des humains qui s'agite et qui pleure. Va retrouver ton peuple et souffrir de ses maux. Bien fait, cœur de ceux qui frappent dans l'arène. Ce n'est des rythmes fiers appris dans les grands bois. Tu sais tailler aussi les javelots de frêne. C'est le jour d'épuiser ta lyre et ton carquois. Viens, la toison de l'ours flotte sur tes épaules. Emprunte à nos pharelles leur divine terreur. Entraîne sur tes pas le vrai peuple des Gaules, de la foi implacable, arme tes laboureurs. Abdique enfin ta paix, muse rêveuse et lente, avec ce flot vengeur descend de ton glacier. Marche, élève à nos yeux ta hache étincelante, la neige des sommets en a trempé l'acier. Montre à l'homme agité dans les projets serviles, ce qui dort dans la paix des saintes régions, et combien le désert, plus peuplé que les villes, fait au jour du combat germé de légions. Car tu peux seul, ô muse, à la foule insensée, souffler du haut des monts un esprit sage et fier. Et ceux que tu revêts d'une grande pensée marchent dans la bataille à l'épreuve du fer.